Saluton al ĉio, jen Ivo die vie diaĉo kaj ĉinokte mi volas diskuti la temon de religiemaj homoj, sed precipe religiemaj homoj en altaj postenoj en apartaj religioj, eklezioj kaj tiel plu. Sed antaŭ mi komencos mian prelegon, mian diskuton pri ĉi tiu temo, mi simple volas montri al vi la retpoŝtadreson de unu el miaj esperantistaj amikoj, kiuj loĝas ĉi tie en Aŭstralio. Do li komencas studi Esperanton en la pasinta jaro kaj nun li volas trovi aliajn homojn kiuj emas skajpumi kun li por plibonigi reciproke la Esperanton de unu la alian. Do nun mi iros al la kerno de ĉi tiu videoblogo. Do mi volas diskuti religiemaj homoj kiuj tenas certaj postenoj en religioj kaj tio plu. Sed kiam mi diras religiemaj homoj, mi fakte volas diskuti la religiecon de tiuj homoj, ĉar fakte ĝi estas interesa temo, kiu leviĝis inter diskuto inter mi kaj Kaja kiam post kiam ni vizitis sciontologian preĝejon antaŭ kelkaj tagoj. Se vi ankoraŭ ne vidis tiun filmeton, iru al la priskribo, sube estos ligilo. Mi kaj Kaja vizitis hazarde kaj kaprice preĝejon de sciontologio ĉi tie en Sidnejo. Ni tute ne intencis idi tien, sed ni hazarde kaprice lastmomente iris tien. Kaj kiam ni estis tie, ni renkontis unu el la, mi supozas ke ili estas pastroj de la scientologia religio, kaj li estas ĉino, kaj evidente de nia konversacio li ne estas denaske angleparolanto, ĉar li preskaŭ tute ne povas komunikiĝi kun ni. Kiam ni demandis lin pri lia religio, liaj kredoj, li fakte ne povas klarigi eĉ la plej bazajn konceptojn al ni, kaj poste ni simple eliris al la preĝejo. Sed ĝi estis interesa, ĉar kiam li estis tie kun ni, li diris, ke li estis volontulo, li estas volontulo. Kaj li ne enspezas monon por labori en la preĝejo mem, sed li tiam diris, ke li kredas ĉi tiun religion kaj tiel plu, sed mi komencas pensi, ne pro tio, ke li estas en scientologio, sed mi simple hazarde komencas pensi, ke eble estas homoj, kiuj laboras en la religio, en la eklezio, en la preĝejo, kiuj vere ne kredas sian religion. Do imagu tion. Eble unue, kiam ili eniris la eklezion, ili kredis sian religion, sed poste iom post iom perdis ĝin aŭ eĉ komencas kredi alian religion, sed nun estas tute en la eklezio kaj ne povas plu eskapi de ĝi, aŭ simple ne emas eskapi de ĝi pro tio, ke ili havas amikojn ĉi tie, vivo ĉi tie kaj tio plu. Sed imagu, ke vi estus en tiu situacio, ke vi estus ekzemple pastro en granda preĝejo kaj vi ne plu kredas vian propran religion. Sed tiam mi kaj Kaja pli diskutis la temon kaj tiam mi komencis pensi, imagu, se vi estus la papo de kristanismo kaj vi ne plu kredas vian religion. Ĉu tio eĉ eblus? Ĉu tiaj homoj estus eltrovitaj pli frue dum siaj karieroj? Ĉar vi devas imagi, ke tio estas preskaŭ, ne preskaŭ, ĝi ja estas kariero por fariĝi la papo de kristanismo. Kaj kiam mi diskutis kaj pripensis ĉi tiun temon, ĝi estus feke interese, se ekzemple homo fariĝus la papo, tute ne kredas sian propran religion, sed estas tie pro tio, ke li simple ŝatas, mi ne scias, ĉar vi ne povas tiom multe gajni kiam vi estas papo, ĉu? Sed en aliaj religioj vi povas multe gajni. Ekzemple, mi aŭdis, ke en sciontologio ke vi povas multege gajni. Do imagu, se vi estus, eble ĝi ja estas tias, ke la plej grava homo en sciontologio tute ne kredas sian propran religion, aŭ en aliaj religioj, mi ne scias. Mi simple volas diskuti la ideon de homo, kiu estas en la preĝejo, en la eklezio, en la religio, en alta posteno, tenas altan postenon en la religio, kaj ne plu aŭ neniam, eĉ neniam kredis sian propran religion. Ĉar estas tre interesa temo, ĉar kiam mi estis pli juna, mi eĉ ludis kun tiu ideo en mia kapo. Mi pensas,
mi ŝatas homojn, mi ŝatas paroli, ne, mi povas esti pastro, mi tute ne kredas la religion, sed mi povas fari ĝin, ne ŝajnas tiel malbona afero, sed tiam mi pensas, mi scivolas, ĉu iu ajn vere faris tion. Verŝajne iu jam faris ĝin, sed tio estas ĉio. Mi jam tro multe balbutis do. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi estos via pastro, via dio, kaj mi donos al vi konsilon malbonan. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Kaj ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto se vi deziras. Simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Kaj miaj donancantoj ĝis nunaj estas: Andrew Tim, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robinson, G.B. Ander, Jacob Haber, James Harlan, J.Z. Knuckles, Ludisto Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nelson, Robert Port, Sarah S.C., Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, and you know who.